dophani marino gothang nargna thangthani mokol kaijaknai wngkha kanmung chumung nini kanmung chumung baino wngkha nini sinimung dophani sinimung haino ereng peplawi phaya tongo bini yafang yarang abo haino kaisa dopha wngkha Tripuri University-ni simino tongo Tripuri dophani juda kanmung chumung chamung nungmung rok tongo bini juda hukumu mukumu rok dophani marino kuchugo twlangna hinkhe nangnai bini kanmung chumungno mwthangwi tonina sisajak jorao sisajak sikla rok dophani kanmung chumungno teibo kuchugo twlangna bagwi loaijimung naharlaikha Tripura University-ni Kokborok bedekni second semester ni swrwngnairok dophani kanmung chumungno mwthangwi narwkna bagwi bwskango phailekha jora kaisabo warai chakmungni sisingo kwlaiwi Tripuri dophani kanmung chumung mwnako kanmung chumung gmana bwkhak thangwi tongmani sakni kanmung chumungni slai buini kanmung chumungno se khafurjak laibo Tripuri dophani kwbangma borok rok baithangni mukumuno kuchugo twlangna tei mwthangwi narwkna bagwi Tripura University-ni Kokborok bedekni second semester ni swrwngnairok tabuk hati barsao salsa Tripura dophani kanmung chumung bai phainani bagwi yapri naharlaikha Tripuri dophani joto mokol kaijaknai wngkha risa hayung beremo tabuk mung kuchuk ajibuino tongo risa phia jora kaisao risani borom suda kwmawi thangmani tabuk haino hai kwmajak boromno kifli mankha khursatai klaibo thangnai yakse hafangni jorao sakni kanmung chumungno phunukna sudu bwkhao phan manya wngwi tongbai mani Tripura sarok kanmung chumungno sudo phiyokmung manya wngwi kha bailaijak tongmani paithago lukurokni langmao khasrangmung tubui phaikha thangnai 2018 bisio BJP IPF hafang Tripurani dophani kanmung chumungno bahaike kuchugo tlangnai abono tubi yapribo nahorwi tongo tabukni haste hafang khatorwi sawi mankha ang khoroksa Tripuri dophani borok hnoi risa ani tak borok hnoi bisi kolokma romwi Tripuri dophani hukumu mukumu no hakotor bisingo huitorwi toni jakmani phia thangnai 2018 bisio Tripura dophani bagwi kaisa rangchak jora toboi phaikha tabukni hafang kok sanani mankha phan sakni chamungno chanani mankha phiyokmung rangchak bai baksa naithok kanmung chumungno phunuknani khatorwi mankha Tripura sarok jotoni slai kokotor wngkha Tripuri dophani kanmung chumungno kuchugo twlangthani মন্ত্রী অকরা বিপ্লব কুমার দেবনি লগিসং নীতি দেবনি নাহরমো হাসতেনো কারইবো হাকতনি জুদা জুদা থাইবো ত্রিপুরি দফানি কানমুং চুমুং বাই বেরাউই মকল কাইজাগৈ তঙ্গো মন্ত্রী অকরা বিপ্লব কুমার দেবনি লগিসং নীতি দেব আবহাই নাহরমং বিনি মুং সিমি বলাইজাগিয়া হায়ুং গনাঙ্গৈনো ত্রিপুরি দফানি কানমুং চুমুং লুকুরকনি মকল তাবুকতে কাইসা জুদাকে মকল কাইজাগৈ তঙ্গো আবনো কারইবো Tripura dophani kanmung chumung bai hasteni joto lukurokni khachuksa biplop kumar dev montri okra wngwi swnamwi tongmani abo hai mangpili hasteni laibumao kwtal phunukmari wngmani haste hafangni naharmung kahamni bagwino tabuk twerek Tripuri dophani kanmung chumung kuchugo kasagwi tongo Tripuri dophani jotoni slai mokol kaijaknai tak borok wngkha risa orisa tabuk Tripuri dophani mukumu simiya hamjakma marini mukumono salaijagwi tongo hakotor yake hayung beremni adong okrarok hamjakmungni mari yafar thani samungo thepajagwi tongo orisa hayung gonangwi nini kanmung chumungno pirui manya phano haste hafangni naharmung kahamni bagwi bwskangni salo Tripuri dophani tak borok kan borok teibo kuchugo kasanai abo haino hojak tongnai lukurokni wansokmung rwngnok rwng nok kotor rungyungo simiya nini kanmung chumungno teibo bwskango twlangna hinkhe nini bwkhao se achuk khaplairona nangnai dophani hukumu mukumuno abohai wngkheno dophani mung chungsanai tangwi hinmalai nini kanmung chumungno wngkha dophani sinimung bureau report kokborok।